chicos, despierten. Despierten, por favor. Despierten. Despierten. ¿Qué? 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 Voy a hacer una pijamada, por favor, tráiganse todas sus cosas necesarias. Ah, sí, cierto, ven aquí. No, hay que hacer una pijamada en casa. Me parece muy bien. Bueno, ya que tus papás se van a ir de fiesta, cuando se vayan de fiesta, ¿te parece? Sí, muy bien. Bueno, vámonos a la cena. Cierto, este descanso estuvo demasiado chido. Bueno, niños, iremos hagan lo que quieran. No importa que hagan llamada, ya lo sé. Ok, mamá. Por favor. ¿Le podrías dar esto a alguien? Muy bien. Bueno, tenemos que hacer la pijamada. Muy bien. Empezaremos. Hay que llevarnos la lámpara porque no. Oigan, acá en la cocina hay algo. Hay una comida. Había un pescado. Era pollo. Era de mamá. Oh my. ¿Qué te está pasando? Parece que perdió la vida. ¿Por qué? No. Tiene una broma. Oigan, yo creo que tenemos que dormirnos ya. Porque ya pasan unas cuantas horas. Bueno, vamos a dormir. En la madrugada. No tan rápido, chicos. Esto no ha acabado, es mi matación. Iré a la cocina. Ayuda, hay alguien. Hola. Vámonos.
No tenemos que ir al callejón, a la casa de los ex pobres. Pero bueno, tenemos que irnos ya. Tendremos que estar en este callejón. Mira, mira. Se acaban de dar cuenta que nuestra... Oye, es verdad. Sí. Bueno, lo importante es que mi vestido brilla. Oye, y esto brilla. Oye, es cierto, no va a ver. Tienes que poner otra cosa. Pero el vestido estaba en diferente posición, no me acuerdo. Va a darse cuenta. ¿Cómo si ni siquiera habíamos venido? Desde que terminó la escuela, acá es la escuela. Oigan, ¿cómo logramos entrar? ¿Conoce? Aquí, en la entrada, No, tenemos que irnos más. Para adelante, para adelante, para adelante. Escóndete. Oigan, espérenme, ya me voy a los acá te esperamos. Algo peligroso. ¿No se dieron cuenta? Escóndanse más. Estoy segura. Alguien disfrácese de este muñeco. Listo. Me esconderé. Háganse como muñecos. Son los youtubers ganas entonces que pusieron ahí. Porque me equivoqué en el a la esquina. Por lo menos tenemos que sobrevivir aquí. Tengo que ir. ¡Cotas! Qué bonita prende. Oye, qué bonita. Me la llevaré. Dámela, es mía. Es cerrado. Está por de esos inútiles. Oye, mira este. No lo puedo agarrar. Está muy pesado. Me iré de aquí. ¡Ach! ¡Vámonos! No termina todavía, pequeñuelo. Es parte de sus cosas. Si quieren vivir, pero no suficientes. Porque aquí los que viven son ¡hey! ¡Corre, niño, corre!
muerta. Las mascotas. Oigan, muévanse, muévanse por favor. Muévete, lo encerré. Oigan, muévanse, lo encerré. Lo encerré. Pero ¿por qué no me mató? Si yo he servido. Es verdad. Parece que está pijamada. Fue la pijamada del terror. Quedamos 4 sobrevivientes. A ver, ¿quién terminará muerto? Ya murió. Pero bueno, para tranquilizarnos hay que ir a la cafetería. Yo creo que estará muy buena. Bueno, vamos a la cafetería. No mames, esta mamada. Chicos, si quieren segunda parte. Bueno, voy a tener que